Hola, buenas tardes. Mi nombre es Semara Fernández Ribarra. Estoy en el grupo quinto D, en el turno vespertino, y esta tarde les voy a explicar cómo hacer una fogata de la materia de campismo y excursionismo impartida por el profesor Tadeo Ceseño. En un momento les mostraré los materiales y es muy importante tomar en cuenta que tenemos que seguir los lineamientos de la NOLS para no dañar y tener una buena fogata que nos funcione de la manera correcta. Bueno, aquí nos encontramos con todos los materiales que vamos a utilizar para prender nuestra fogata. Esto se lo puede considerar como la yesca, ya que será lo que se consume primero, y arriba de esto va a estar las ramitas pequeñas. Esas ramitas pequeñas, si no se encuentran así, se pueden utilizar estas más gruesas para hacerlas pequeñitas y que vayan prendiendo. Lo ideal será siempre que sean secas, ya que se prende el fuego mucho más rápido. Y ahorita yo estoy utilizando corteza de palma y ramitas secas de guamuchi, de árbol guamuchi. A ver. Bueno, aquí como pueden observar, la rama está seca. Es importante recalcar que tiene que ser en un lugar seguro. Aquí, como pueden ver, yo estoy en un patio muy amplio en donde el fuego no se puede esparcir a menos que esté cerca de un árbol o cerca de algo que se prenda rápidamente. Pero aquí es un patio libre, entonces eso es muy importante. Bueno, algo que les olvidé decir es que tienen que usar dos troncos gruesos. Yo en este caso utilizaré madera, más que nada para sostener la fogata. Yo me basaré más en la técnica del video que mandó el profesor Tadeo, y lo que haré es mezclar la yesca con las ramitas. En un momento les mostraré cómo queda. Bueno, aquí como pueden ver ya lo acomodé. Lo que pasa es que tiene espinas las ramas, entonces es más difícil acomodarlo. Aquí les presento a mi prima Kareli. Ella va a ser una de las participantes y me puede hacer las preguntas que ella quiera y yo se las voy a responder. ¿Tienes alguna pregunta, Kareli? Sí, ¿por qué tienes que mezclar las ramas con la yesca? Ok, la yesca con las ramas se mezcla más que nada porque es una técnica que se puede utilizar para que prenda más rápido y sea más fácil. Así pues no sobra y no queda de más. Un dato importante, una regla de la NOLS puede ser y es que la fogata debe quedar hasta que se hagan cenizas y brasas muy pequeñas, ya que si llega a quedar algún trozo que esté prendido, algo así, puede ocurrir un incendio forestal o depende del lugar donde estés. Eso sí, las fogatas solamente se realizan en los lugares donde están ya predestinados de que deben de ser, por lo mismo de que no ocurran caos o se salga de control algo. Aquí ahorita les mostraré cómo la voy a prender. Así le voy a quitar Aquí yo utilicé un encendedor, ya que pues no cuento con las herramientas que facilitan más esto. Aquí rápidamente se prendió la yesca con las ramitas secas, por lo mismo que están secas. Se les va echando poco a poco las otras ramitas más gruesas que se van a ir prendiendo, pero debe ser poco a poco. Aquí podemos observar cómo se ve ya la fogata con las ramitas más gruesas. Poco a poco podemos ir poniendo más gruesas todavía para que el fuego pues no se apague. Eso sí, pueden ver hasta abajo están las cenizas, que así es como debe de quedar al final. Les mostraré una foto de cómo queda y cómo deben de limpiar. De esta manera vamos a apagar el fuego. Compañeros, espero que les haya servido esta conducción de fogatas. Es muy importante minimizar el impacto de las fogatas y tener en cuenta que solo deben realizarse en lugares establecidos para este fin, ya que, como sabemos,
existen demasiados contaminantes que produce la fogata que no nos funcionarían de una manera adecuada para el ambiente. Así que espero que algunos de los consejos y reglas que les pude recalcar en el video las tomen en cuenta, y bueno, por mi parte sería todo. Muchas gracias.